Lion. Ay! Wala na. Lahat na kaling as. Hindi. Yung mga. Sige na, Tanya. Sige na. Sige na, Tanya. Okay, country. No. Yes, Philippines. America. Ecuador. India. China. Africa. Japan. South Korea. Brazil. Korea. United Kingdom. Argentina. United States. Canada. Guess the flower. Gumamela. Sunflower. Rose. Sapagita. Utot-utot. Meron yan. Bulaklak malamang. Pink. Pink rose. Roses. White roses. Bakwet. Bakwit. Lily. Sampagita. Ay, Mikay! Size reveal! I-crush mo ba doon? Peach. Ito na lang papangit. Buti, laman din mo. Sige na lang, crush. Go! Crush kasing gusto niya. Go! Napaka-cute. Bundang. Oh my gosh, ako pa. Guess the animals! Animal ka! Dog. Cat. Ha? Ah! Hindi mo diba Lion. Tiger. Giraffe. Monkey. Pig. Ahas. Snake. Yan na guys, may nagmali naman sa amin na grupo na si Yummy. And magpa-cute siya. Ayaw. Ayaw. Hindi gusto niya yung crush. Gusto niya pa-cute yan. Is the Vegetable. Balatong. Pechay. Kalabasa. broccoli. Ampalaya. Okra. Yawan ka! Papaya. Papaya ba? Balatong! Balatong pala, hindi kapaya. Ano, kita mo sa kabalatong. Dalaig ko. Daddy. Bye guys. Ayun.